Teman-teman, bertemu lagi di channel Dava Autocar. Nah, kali ini kita mau update terbaru di showroom Putra Mobilindo dan Dava Autocar, karena ini juga stoknya sudah lumayan banyak dan ini stok terbarunya di bulan Desember ya. Dan ini juga sampai penuh banget di showroom Dava Autocar dan Putra Mobilindo yang di depan. Oke, langsung aja kita lihat-lihat. Nah, bagi yang lagi cari-cari mobil buat tahun baruan.